بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فهذه ورقة قليلة تحتوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة للعارف الرباني والعالم الصمداني أبي البدل الذي يتبعه التالي ويرجع إليه الغالي، شيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية، الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وسميناها بغية المحبين. ونسأل الله الكريم المنان ونتوسل بنبيه سيد ولد عدنان أن يجعل نفعها دائم السيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان، ويبلغنا بها إلى فسيح الجنان دار النعمة والامتنان. آمين يا رب العالمين. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah yang telah memilih Ia akan satu kaum untuk mencintainya dan mendirikan Ia akan kaum yang lain untuk berkhidmat kepadanya. Salawat dan salam atas semulia Nabi dan Rasul, junjungan dan penghulu kita, Nabi yang sangat dipercaya, dan atas keluarganya dan sahabatnya sekalian. Adapun kemudian daripada itu bermula kitab ini adalah beberapa lembar yang sangat sedikit, namun mengandung makna yang banyak. Ia adalah sebuah manakib yang sangat mulia bagi seorang arif rabbani dan alim samdani abil badali, yang menjadi ikutan bagi orang yang di belakangnya dan tempat kembali bagi orang yang terlewatinya, Syaikhut Tariqah As-Samaniyah di negeri Banjar, yaitu Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani radhiyallahu anh. Dan kami beri nama beberapa lembaran ini dengan nama Bughyatul Muhibbin, yakni suatu yang sangat digemari oleh para pencinta. Dan kita memohon kepada Allah yang amat pemurah, lagi amat memberi karunia. Dan juga kita bertawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar menjadikan manfaatnya terus mengalir di antara kita dan di antara saudara-saudara kita dari sekarang hingga akhir zaman, dan mengumpulkan kita semua ke dalam surga yang luas, tempat segala nikmat dan kesenangan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada sore hari ini, dengan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa memperingati haul daripada guru kita tercinta, almarhum Abah Guru Sakumpul yang ke-16, walaupun cuma secara online, karena keadaan nang memang belum lagi memungkinkan untuk tahun ini diadakan haul besar-besaran sebagaimana biasa. Dan mudah-mudahan walau cuma secara online, cuma melewati media sosial, mudah-mudahan tetap berkahnya, rahmat nang turun, insya Allah tetap diberikan Allah kepada kita. Amin rabbal alamin. Nah, di dalam acara pada hari ini, dan mudah-mudahan kaina kawa bersambung isuk hari dan seterusnya, kita akan sedikit membacakan atau mengisahakan tentang manakib beliau, dengan harapan nang pertama, sebagaimana disebutkan bahwa inda zikris sholihin tanzilur rahmat. Nang pertama-tama, dengan dibacakan kisah tentang orang-orang saleh, tentang wali-wali Allah, itu diharapkan mudah-mudahan turun rahmat bagi nang membaca, bagi nang mendengarkannya. Kemudian nang kedua, dengan kita mendengarakan kisah tentang wali-wali Allah, terutama tentang guru kita sendiri, nang paling penting itu adalah supaya kita semakin kenal lawan beliau. Sehingga dengan kenal itulah semakin bertambah-tambah cinta kita kepada beliau. Karena harapan kita supaya kita ni kaina di akhirat bisa dikumpulakan oleh Allah lawan sidin dan lawan urang-urang saleh nang lain, itu harapan kita, wasilah kita nang paling utama itu adalah cinta. Amun amal ibadah kada kawa kita manuruti, amun akhlak kada kawa kita manuruti, kasalihan, katakwaan kada kawa, kaimanan, kakuatan iman pun kada kawa. Nah, jadi nang kawa, napa, jalan kita untuk takumpul itu adalah cinta. Al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dikumpulkan dengan orang nang dicintainya. Nah, cara tadi salah satunya jalan tahu supaya kita cinta, yaitu dengan mendengar kisah sidin, mengenal sidin, semakin kenal, semakin cinta, insya Allah. Nah, tetapi kada menutup kemungkinan jua kita bisa mendapatkan manfaat nang katiga. Nah, jadi nang pertama tadi napa? Mudahan rahmat turun. Nang kedua, mudahan dengan semakin kenal, semakin bertambah-tambah cinta. Lalu kena kita takumpul di akhirat. Nah, kemudian nang ketiga, kita mudah-mudahan dapat pelajaran, dapat ilmu nang bermanfaat supaya kita pakai, supaya kita amalakan semampu-mampu kita. Guru kita lah itu sidin lahir pada tahun 1942. Itu kalau hitungan tahun Masehi. Tetapi kalau menurut tahun Hijriah, 1361 Hijriah. Nah, tetapi ulun hendak mengisahkan, atau sebenarnya lah nang ulun kisahkan baik hari ini ataupun insya Allah hari-hari berikutnya, ini adalah ulangan-ulangan banar aja daripada kisah manakib-manakib nang tahun-tahun lalu, atau bahkan mungkin ulun rasanya saban tahun mulai haul pertama sampai haul ke-15 tah berulang-ulang membacaakan manakib sidin. Jadi mungkin nang jamaah kita nih tahu aja sudah nih lah, tabulik-bulik itu pang kisahnya, cuma insya Allah kita ulang. Nah, mudah-mudahan dengan diulang-ulang ini semakin ingat, semakin kenal, semakin cinta ada data. Bermula kisahnya ini kurang lebih sekitar tahun 1940. Kurang lebih 2 tahun sebelum kelahiran sidin. Nah, kisah Al-Kisah lah adalah sepasang suami istri. Nang laki itu bangaran Haji Mulia. Nang bini bangaran Hajah Sofiah. Jadi ini kai kena nih lah oleh guru kita nih, pakaian dari pihak ibu. Jadi ibu sidin itu ngarannya Masliah, itu kai sidin atau anak daripada Haji Mulia dan Hajah Sofiah. Haji Mulia ini gawian sidin adalah bajual batu permata, terutama intan berlian. Tamasuk urang berkecukupan lah, tamasuk urang sugih ukuran di Martapura atau di daerah keraton pada saat itu. Tetapi sebenarnya sidin itu kada langsung sugih itu kada. Awal-awal penghidupan sidin itu adalah sebagai orang biasa, orang sederhana. Nah, tetapi kehidupan sidin itu maju, penghasilan meningkat, itu sejak sidin menjualakan intan daripada Tuan Guru Haji Kasyful Anwar, yaitu pimpinan Pondok Pesantren Darussalam di zaman itu. Nah, jadi ini dahulu sabuting pelajaran nih lah. Jadi sabuting pelajaran nang diambil itulah baparak lawan ulama. Nah, kaya itu tulah sabuting pelajarannya tuh. Pertama baparak lawan ulama, kemudian nang kedua bahadam. Baparak, bahadam. Lalu akhirnya napa? Merasaakan berkah. Nah, itu sederhananya tuh kaya itu. Jadi ada seseorang nang dengan kehidupan sederhana, ngaran sidin Mulia. Lalu baparak lawan Tuan Guru Kasyful Anwar, umpat mengaji, umpat mendangarakan pengajian, umpat membantu sidin, itu ulama besar di zaman itu, pimpinan Pondok Pesantren Darussalam. Ngaran sidin tadi Tuan Guru Haji Kasyful Anwar bin Haji Ismail. Lalu akhirnya umpat menjualakan intan ataupun berlian sidin. Sampai akhirnya tadi hidup berkecukupan sampai kawa beulah rumah ganal, rumah ulin, hatap sirap. Nah, itu bahari itu tanda urang sugih di zaman itu tah. Nah, Al-Kisah, bermula pada satu malam beliau kedatangan tamu. Tamunya ini batiga baranak. Nah, nang laki, nang abah bangaran Haji Abdullah. Nang bini bangaran Aluh Acil. Kemudian nang anak laki-laki ngarannya Muhammad Bakri. Jadi tiga orang ini sudah memang berjanji jua bahwa malam kaina handak batamu, disambutlah oleh Haji Mulia dan Haji Sofiah tadi, tiga orang. Abdullah, Haji Abdullah, Aluh Acil lawan anaknya masih muda lagi bangaran Muhammad Bakri. Nah, ringkasnya ya sesudah berbasa-basi nih lah, pan biasalah orang malam-malam apa bapandiran kaitu, telah batamu nih, batakun kesehatan macam-macam. Akhirnya sampai kepada tujuan utama. Napa tujuan utamanya? Sakalinya ini handak malamar salah satu daripada anak Haji Mulia ini. Untuk nang dibawa langsung orangnya yaitu Muhammad Bakri tadi. Dan Muhammad Bakri ini antah dari mana kenalnya, walhasil sudah ada pilihan salah satu daripada anak Haji Mulia. Anak Haji Mulia itu 11 orang. Nah, ini pulang nang parlu dikatahui tah. Jadi kada nang sadikit, kada kawa baulah kasebelasan. Anak pertama Muhammad Saman. Nah, Muhammad Saman ini kena terkenal sebagai Guru Saman Mulia. Itu anak panuhanya. Dan pada waktu itu sidin masih berada di Mekah. Jadi pada tahun 1940 itu Haji Muhammad Saman ini masih berada di Mekah, masih sekolah di Mekah. Anak kedua sidin ada Abdul Rashid ngaran. Nah, anak ketiga, dang dulu lah kalau tasalah banar aja, ulun handak melihat catatan dulu. Nah, ada. Anak ketiga Khalifah bibinian. Anak keempat Masliah. Anak kelima Masmurah. Anak keenam Hasan, anak ketujuh Hamri. Ini hafal aja masing-masing lah. Anak kedelapan Maksum, anak kesembilan Siti Aisyah, anak ke-10 Abdul, anak ke-11 Aspul. Nah, Muhammad Bakri ini tadi bepadah lah lawan abah, "Bah, biniakan ulun," kaitu aja tah ringkasnya nah. Ada pilihan yaitu anak nomor 5 nang bangaran Masmurah. Walhasil kaya apa tanggapan Haji Mulia nih? Artinya anu ai dahulu nih lah, kami handak musyawarah. Nah, jadi iya, kada ditolak kada, ditarima kada, dan memang kaya itu adat istiadat kita tuh. Jadi artinya tarima kasih dahulu atas kepercayaan malamar anak kami, cuma kami akan musyawarah, terutama nang bersangkutan handak kami takuni hakunah kadakah. Nah, lalu diberilah waktu kaya itu telah beberapa hari. Kalau biasa kalau di tempat kita ini mungkin sekitar 3 hari lah kaina. Nah, walhasil tadi bulikanlah tamu. Nah, ringkasnya isuk harinya didatangilah oleh nang berdua, dua laki bini ini, anak tadi dipanggillah anak nang bangaran Masmurah, lalu dikisahkan tamu malam tadi yaitu Haji Abdullah lawan nang bini tadi lawan nang anak itu sebenarnya handak malamar. Nah, hakunlah ringkasnya aja kaya itu. Nah, kemudian si anak nang bangaran Masmurah ini badiam kada menyahuti. Nah, kaya itu kisahnya tah. Tuh bibinian bahari kaya itu. Ada bibinian wahini kan hakunai hakunai langsung ya kalau. Ada bibinian bahari tuh kaya itu badiam aja. Cuma ujar Nabi napa? Anu sukutuha napa sambungannya tuh, ada hadis Nabi tuh, badiamnya bibinian itu tanda hakunnya kaya itu aja tuh. Kada ingat ulun hadisnya tuh ada tuh. Pokoknya sukutuha itu iznuha sukutuha kalau kada salah kaya itu, atau izinnya itu adalah dengan diam. Jadi ketika berdiam aja nih sambil maruguti ujung tikar kaya itu tuh, ya Allah tuh tanda hakun sudah tuh. Nah, itu bibinian bahari itu ada tuh. Walhasil ketika datang kembali beberapa hari kemudian maka disepakatilah sudah. Artinya alhamdulillah kami sudah musyawarah terutama kepada nang bersangkutan dan inya hakun. Jadi kesimpulannya lamaran diterima. Lalu tinggal kita menentuakan tanggal. Lalu bepander-bepander akhirnya ditetapkanlah tanggal. Nang kada usah terlalu jauh kaya itu nah, di dalam ya kurang lebih sebulan lah imbah itu rencana nah akan dilaksanakan perkawinan. Nah, lalu mulailah sidin beundangan. Nah, kaya itu tulah. Jadi mulailah sudah menyebar undangan terutama keluarga-keluarga nang jauh-jauh dihabari. Nah, lalu datanganlah sebelum harinya nih, sebelum hari H itu sudah datangan, bahkan nang jauh-jauh banyak nang bemalaman. Karena persiapannya itu kada nang kaya wahini pang kita tinggal Tinggal mamasan, mamasan, mamasan aja lagi. Jadi bahari manjamur baras dahulu, menjahit kalambu, baulah baju pangantin, nah, macam-macam nih panjang anunya nih, anu dirinciakan tah. Walhasil tuh beberapa hari sudah sibuk nang kalatukan cat, anu, lumbuk macam-macam tuh gasan lawatan aja, habis berapa balik kan biasa kaya itu tuh lah. Nah, di tengah-tengah kumpulan keluarga tadi, di situlah ada nang bapandir lawan Hajah Sopiah ini. Nah, kan nang handak dikawinakan ini Masmurah ini kan anak nomor 5. Samantara anak nomor 4 nang bangaran Masliah nah, bagus banar jaka diimbaiakan karena masih bujangan jua. Nah, kaya itu aja pandiran tu urang tadi. Jaka banar aja pang, jakanya toh baimbai badua baading karena nih jaraknya kada jauh antara nang nomor 4 nomor 5 nih. Bahkan kan nomor 4 nih mau dia talangkau nang nomor 4 gitu, nomor 5 dikawinakan. Barataan basunyi aja pang, kan permasalahannya tadi nang Muhammad Bakri ini mamilih nang nomor 5 pang, jakanya ada nang datang. An cuma ini jadi pamikiran bagi Hajah Sopiah tuh kaya itu. Nang satarusnya ini kena jadi nini, ini guru menyebut lah Nini Sopiah nah. Walhasil ini bapandiran malam hari lawan nang laki kaya itu, lawan Haji Mulia. Tadi ada orang bapandir dan aku jadi kapikiran kaya itu nah. Ih, kasihan nih anak nang kaampat ini nah. Talangkau kaya itu tuh, jakanya jar tadi ada jakanya model diimbaiakan bagus banar. Adalah ikam baingatan kaya itu nah, kaya itu pandiran nah. Amunnya ada kada papa, kita nang mencariakan jodohnya kaya itu nah. Nah, ini jua nih pelajaran bagus kaya itu nah, kada musti harus nang mahadang. Kadang-kadang bibinian itu parlu jua napa ngarannya proaktif. Kaya Siti Khadijah lawan Rasulullah kan kaya itu. Nah, lalu di sini ketika bapandiran inilah tiba-tiba aja nah kaganangan dengan seorang pemuda. Nah, pemudanya ini sederhana, pemuda sederhana. Pemuda sederhana ini ngarannya Abdul Ghani. Nah, kaya itu nih kisah nih Abdul Ghani nih. Abdul Ghani ini gawiannya maambil upah manggosok intan di pabrik lah ngarannya itulah, pabrik intan milik Haji Anang Kacil. Haji Anang Kacil ini siapa? Haji Anang Kacil ini ading oleh Hajah Sopiah tadi. Nah, jadi bahkan kan Haji Mulia ini menggosok intan di sini pang tadi, di tempat ipar ini pang tadi tah. Nah, dan ini pulang, dan ini bakula aja jua pulang nih, ini basapupu aja nih pulang nih, sapupu walaupun sapupu jauh lah kaya itu tah. Sapupu berapa kali kah? Tiga kali atau empat kali gitu tah. Nah, di antaranya tadi kaganangan ini adalah seorang pemuda nang sederhana tetapi orangnya paibadat. Kaya itu aja tuh, orangnya soleh. Nah, jadi di sini pulang nih lah nang penting supaya kita memperhatiakan, ya maingat-ingatakan lah bahwa di dalam agama Islam, kaya itu tuh lah, ini secara umum pelajarannya nah. Di dalam agama Islam itu untuk memilih pasangan hidup. Nah, baik memilih laki kah, memilih bini kah, itu nang jadi ukuran adalah agama. Itu pelajaran kita tuh ini untuk mengingat-ingatakan gasan kita barataan kan tadi supaya kita dapat ilmu jua nih tambahan pelajaran. Kalau orang Yahudi, jalah kaya itu tuh lah orang Yahudi, wallahu alam inilah yang dikisahakan oleh di dalam satu riwayat kaya itu tuh, orang Yahudi itu nang diutamakan harta. Jadi dilihatnya bilanya sugih, minimal kita sama sugih makalahan kaya itu. Ada orang Nasrani itu rupa. Nah, kaya itu. Ada orang Islam tadi agama. Nah, jadi kaya ini, inilah kisah tadi tuh. Salah satunya nih agama nang menonjolnya nih apa nih? Itu pabrik intannya tadi tuh lah, itu penggusukan intannya itu andaknya itu di Murung, ngarannya Desa Murung, itu di belakang Pasar Martapura wahini, atau persisnya itu berdekatan dengan di belakang Masjid Al Karamah wahini. Nah, sekitar di situ tuh andaknya kaya itu. Itu di antaranya tadi tuh setiap bahasa kita orang maayat itu bemandakan istirahat itu kalau ya biasa aja pian melihat tukang-tukang di mana-mana tuh lah bila nyepra itu masing-masing balik kawa ada nang ka warung, ada nang berabah, ada nang bulik, ada ini kada nang ngaran Abdul Ghani ini bila inya orang parak zuhur itu mesti langsung baudu langsung ke Masjid Al Karamah, iktikaf mahadang sambahyang zuhur. Dan dari sekian banyak nih cuma saikung ini aja nang malalain tadi tuh, cuma ketahuannya orang paibadat. Nah, kaya itu aja tuh. Nah, jadi itu tadi tuh nang artinya mun kita ulah minantu nih, insya Allah bagus saja. Nah, itu tadi tuh nang jadi pertimbangannya tadi, ini sekali lagi pertimbangan agama itu nang menyebabkan. Nah, maka didatangilah. Nah, walhasil ulih nang badua laki bini ini didatangilah. Nah, ka rumah Abdul Ghani tadi. Abdul Ghani itu tinggal lawan mama aja lagi. Abah sidin itu meninggal sewaktu masih halus. Nang bangaran Abdul Manaf. Jadi sidin tinggal lawan mama sidin nang bangaran Salbiah. Jadi di rumah tuh ada Salbiah, mama sidin, kemudian nang anak itu ngarannya tadi Abdul Ghani, kemudian ada ading Abdul Ghani ini bibinian, ngarannya Siti Khadijah. Sambil diingatakan lah ngaran-ngarannya nah. Siti Khadijah ini mamanya Guru Padlan. Ya, Guru Padlan kan sapupu sakali lah. Nah, hubungan keluarga pulang lah. Sopiah tah. Nini Sopiah lawan Nini Salabiah. Itu basapupu sakali. Nah, kaya itu. Jadi kada jauh nah. Antara Nini Salabiah lawan Nini Sopiah itu sapupu sakali. Nini Salabiah itu anak daripada Intung. Intung lalakian. Adapun Sopiah itu anak daripada Muhammad. Muhammad lawan Intung badua baading berarti tah. Jadi makanya ada nih sapupu sakali. Sama-sama anak Iyang. Nah, Iyang ini nang bibinian. Iyang. Iyang itu anak Haji Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf itu anak Mufti Khalid, Mufti Khalid itu anak Khalifah Hasanuddin, Khalifah Hasanuddin anak Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dibalik pulang. Datu Kalampayan baisian anak Khalifah Hasanuddin. Khalifah Hasanuddin baisian anak Mufti Muhammad Khalid. Mufti Muhammad Khalid baisian anak Haji Muhammad Yusuf. Haji Muhammad Yusuf baisian anak Iyang. Nah, Iyang ini baisian anak dua, saikung Muhammad, saikung Intung. Muhammad baisian anak Sopiah, Intung baisian anak Salbiah. Ini bagus jua kita kenal keluarga tuh lah. Jadi selain kita kenal lawan guru kita, kenal lawan keluarga sidin. Dan kita cintai jua pulang keluarga sidin sebagaimana lawan Rasulullah kita kaya itu. "Qul la as'alukum alaihi min ajrin illal mawaddata fil qurba." Aku kada minta upah apa-apa, ujar Nabi kita, cuma cintai jua keluargaku selain daripada aku. "Ahibbu ahla baiti bihubbi." Ya Allah, cintai keluargaku dengan sebab cinta kepada aku. Jadi bagus saja tadi ulun basinghaja tuh mencatat ini keluarga-keluarga sidin ke kiri ke kanannya gitu supaya kita lebih kenal, lebih cinta. Nah, adapun dari pihak abah tadi tuh lah, abah sidin sudah tadahulu meninggal, masih halus-halus nang badua baading ini tadi, nang bangaran Abdul Ghani lawan Siti Zulaikha. Siti Zulaikha itu masih halus sudah meninggal nang bangaran Abdul Manaf, abah sidin. Nah, Abdul Manaf itu anak daripada Haji Muhammad Saman. Haji Muhammad Saman itu anak daripada Haji Muhammad Sa'ad. Haji Muhammad Sa'ad itu anak daripada Abdullah. Abdullah itu anak Mufti Haji Muhammad Khalid. Nah, betamunya di sini. Mufti Haji Muhammad Khalid tadi anak daripada Khalifah Hasanuddin. Anak daripada Datu Kalampayan. Mudahan kada tasalah tu lah, mudahan kada tasalah manyabutakan kaya itu. Walhasil basapupu jua pulang tah kasimpulannya tah, badua laki bini tu basapupu jua. Nah, cuma tajauh. Nang ini tadi sapupu sakali. Walhasil, nah, ditarima. Jadi imbahnya sudah suka banar ini tadi tah, nang bangaran Salabiah ni cagar mangawinakan anak lawan kamanakan saurang jua nang bangaran Masliah tadi. Walhasil kawinlah ampat orang jadinya nih, dua pasang. Jadi Muhammad Bakri tadi kawin lawan Masmurah, kemudian Abdul Ghani itu kawin lawan Masliah. Jaka model kaya wayahini palaminannya langsung dua buting. Dan diundang itu ya anu lah, luar biasa lah, aruh ganal. Kalau zaman bahari itu aruh ganalnya itu ditandai dengan menyumbalih sapi. Nah, jadi itu waktu itu tuh menyumbalih sapi itu tanda bahwa ini bukan pangantin biasa. Itu aruh ganal karena sapi di zaman itu larang banar kaya itu, jarang-jarang ada urang sampai kawa menyumbalih sapi. Nah, walhasil sesudah kawin tadi, maka dibawalah bini ini tadi. Nah, lalu hidup berumah tangga. Nah, kurang labih satahun lah sesudah pernikahan itu, atau labih daripada satahun, hanyar mengandung. Nah, jadi tahun 1940 ini kurang labih aja nih lah, kurang labih nih, sekitar tahun 1940 lahir. Baru mungkin ya di tahun 1941, satahun labih sadikit, hanyar nang ditunggu-tunggu, yaitu bahwa Bunda Hajah Masliah ini mengandung, hamil. Nah, nang parlu jua pulang kita katahui lah, di tahun 1940, 41 dan seterusnya, itu di dunia itu sedang terjadi Perang Dunia Kedua. Nah, itu terjadi Perang Dunia Kedua. Jadi guru kita itu di dalam kandungan itu sedang terjadi di zaman Perang Dunia Kedua. Nah, dan ini bukan hanya kisah perang dunia, tetapi itu sampai kena dampaknya itu ke daerah kita. Jadi sebagai contoh dulu lah kisah lah, kan Perang Dunia Kedua itu kan dimulai tahun 1939 lah, berakhir 1945. Nah, menjelang kelahiran guru kita di akhir tahun 1941 itu di dunia sudah perang itu tadi, mulai 39 sudah perang, cuma itu antara pasukan Sekutu melawan bubuhan Poros Tengah ngarannya. Bubuhan Poros ini pasukan Jerman. Jadi ada Jerman lawan Itali lawan Jepang, itu satu bagian. Kemudian di sebelahnya lagi ada Cina, Rusia, Amerika. Nah, itu satu golongan lagi kaya itu. Itu di akhir tahun 1941 itulah nang Jepang itu mambom Angkatan Laut Amerika nang ada di Hawaii, Pearl Harbor ngarannya. Nah, imbah itu karena Jepang itu merasa menang, itu maka inya berusaha untuk merebut jajahan-jajahan Sekutu tadi. Nah, termasuk kena sampai ke Indonesia, itu inya bermaksud merebut napa? Indonesia. Nah, jadi dari Jepang itu nang pertama ke Filipin dahulu, imbahnya sudah ke Filipin itu, Filipina itu ada Pulau Luzon ngarannya, Pulau Luzon itu di utara, kalau selatan Mindanao. Ini sedikit sejarah nih lah. Ai, kemudian itu pamulaan Jepang mendarat itu di Kalimantan. Ini mungkin nang urang kita banyak kurang tahu kaya itu tuh. Jadi Jepang itu ketika sudah hendak ke Indonesia itu pamulaan di mana? Pamulaan di Kalimantan Utara dahulu, di daerah Tarakan. Kemudian nang kedua pasukannya itu mendarat itu di Balikpapan. Kemudian nang ketiga itu di Kalimantan Selatan, itu di Jorong, Pelaihari. Sebelum ke Jawa. Nah, jadi mulai Januari 1942 itu sudah mendarat di Tarakan. Nah, imbah itu mungkin di akhir atau di awal Februari itu sudah mendarat di Balikpapan. Nah, dan kemudian di Jorong tadi di Pelaihari. Dan ini nih di hari-hari guru itu sudah di dalam kandungan 9 bulan. Nah, jadi itu nang tegangnya luar biasa nih lah mun handak membayangakan tuh. Karena Jepang itu pada waktu itu beisian pesawat nang paling canggih di dunia tuh Jepang. Itulah tadi nang membom nang sekian banyak mati di Amerika tadi tah, nang di Hawaii itu tadi tuh, itu pasukan pesawat-pesawat Jepang. Nah, makanya ini handak napa? Handak merebut jajahan Belanda. Jadi ketika inya mendarat di Balikpapan misalnya tuh lah, dari Balikpapan itu berjalan tuh menuju pasukannya nih, pasukannya menuju ke Banjarmasin. Jadi melalui Tanjung, melalui Amuntai, melalui Kandangan, melalui Rantau, Martapura. Itu sambil nang pasukannya ini, konvoinya itu dikawal di atas itu oleh pesawat. Dan itu sambil manimbak aja ke bawah bila ada dilihat nang diperkirakan itu pasukan Belanda. Nah, jadi sampai ada kejadian kayak itu tuh, itu ada pesawat Belanda, apa, mobil Belanda nang tapi sebenarnya diisi oleh orang Indonesia, tentara nang dari pribumi. Nah, itu ditimbakinya itu sampai itu di parak jambatan Martapura itu beberapa orang nang mati. Nah, dan itu selalu bulang bulik itu pesawat-pesawat Jepang. Jadi di saat itu tuh ketakutan luar biasa. Bila inya ada pesawat bukahan berataan, besimpanan berataan, kayak itu kisahnya tah. Di situ nang kisah ujar guru bahari itu sampai urang Cina zaman itu tuh hafal Yasin. Pokoknya, wallahu alam, pokoknya kisahnya kayak itu bahari itu, ketakutanan itu tadi tuh sampai jadi napa, mun orang kita sudahnya tadi pokoknya bacaan macam-macam segala amalan itu untuk keselamatan penuh dengan ketakutan. Dan ini kayak itu nah, guru itu pada tahun 1942 kan sidin lahir bulan Februari. Jadi nah, pada awal Februari itu sudah masuk tentara Jepang. Jadi beberapa di saat puncak-puncaknya ketakutan itulah sidin parak banar dilahirkan. Maka keluarga ini nah, Nini Salabiah tadi tah bapandiran lawan apa ngarannya, ai, Pawarangan Sopiah nah. Nah, kayak apa am ini nah, calon cucu ini nah, nang handak lahir ini nah, maka dalam keadaan kacau, menakutkan kayak itu luar biasa. Jambatan Martapura bahari kan nang di subalah situ, nang melalui jalan karaton situ. Jambatan nang dahulu tuh. Jadi parak banar tuh nang kejadian timbakan pesawat tuh parak banar. Walhasil diputuskanlah bahwa ada Sofiah ini ada baisian sapupu. Nah, nang bangaran Abdullah. Berada rumah sidin itu di Tunggul Irang seberang. Jadi Tunggul Irang itu kan subarangan sungai itu. Nah, ini nang di subarang sungai. Dipilih rumah Abdullah tadi sapupu daripada Sofiah ini karena rumah sidin itu baparakan lawan Tuan Guru Haji Abdurrahman. Kisahnya kayak itu. Jadi ada ulama besar di zaman itu nang bangaran Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nang mulai zaman Belanda, nah, itu daerah Tunggul Irang seberang itu kada pernah dimasuki oleh Belanda. Nah, itu terkenal tuh kada kawa pasukan Belanda handak masuk ke situ. Beberapa kali kisahnya nih dari Tunggul Irang nih handak menyeberang ke Tunggul Irang seberang itu, pasukan Belanda tuh ada-ada aja halangannya. Pernah beberapa kali bakapal tabalik kapalnya sebelum sampai ke subarang. Dan itu diyakini oleh masyarakat tadi itu berkat Tuan Guru Adu tadi, atau dipanggil Tuan Guru Adu, ngaran sidin Abdurrahman. Lalu akhirnya sepakat. Kisahnya tulakannya bajukung aja nih. Jadi bajukung Abdul Ghani, Masliah lawan Nini Salabiah. Nah, jadi bajukung dari Karaton Pasayangan, tarus melewati Sungai Martapura, akhirnya sampai ke Tunggul Irang seberang. Ini sambil dalam keadaan ketakutan tadi. Karena pada saat-saat itu satumat-satumat ada kena pesawat Jepang lah. Walhasil sampailah tadi ke rumah keluarga dari pihak Nini Sofiah, nang bangaran Abdullah. Walaupun Abdullah ini kisahnya nih hidup sederhana aja jua, tetapi menerima dengan baik, dilayani dengan baik dengan keluarga nang parak datang bulan. Nah, parak apa datang bulan? Parak melahirkan. Walhasil beberapa hari kemudian, tinggal beberapa hari kan sudah 9 bulan, nah, maka lahirlah guru kita, Parsisnya itu tanggal 27 Muharram, kalau di dalam catatan lah, 27 Muharram 1361, 11 Februari 1942. Harinya hari Rabu. Walaupun kalau ulun lah di zaman canggih wahini sudah nih itu anu apa ngarannya kawa kita cek tanggal Masehi ke Hijriah, Hijriah ke Masehi kan. Itu kalau di komputer itu tanggal 25 Muharram. Anu, walaupun di dalam catatan itu 27, jadi ada selisih 2 hari antara hasil komputer lawan catatan urang bahari kaytu. Cuma kalau tanggal anunya pas saja sudah hari Rabu itu memang 11 Februari 1942. Nah, di antara peristiwa nang tercatat di saat kelahiran sidin, itu nang pertama bidannya lah, itu ngaran bidannya Datu Anjang. Paninian daripada Guru Husin Dahlan. Nah, ada, maaf, ulun ada kelewatan. Sawaktu mengandung itu ada dua peristiwa lah nang tercatat kaytu. Sawaktu mengandung itu nang pertama mangidam itu macam-macam. Jadi Bunda Masliah nah itu mangidamnya macam-macam, baik buah-buahan kahandak nah ataupun makanan. Satumat handak ini, satumat handak itu. Dan pulang ajaibnya tuh kebanyakan itu kada kawa mencariakan, entah kadada barangnya atau kaya apa atau kadada duitnya, wallahu alam. Pokoknya hingga nang dikahandaki itu nang kadada zaman itu tuh sulit banar dicariakan. Tapi kena handak ini pulang. Cuma ajaibnya nah ini, setiap kali handak itu bilanya sudah handak tuh kaya itulah rupanya bibinian tuh bilanya sudah mangidam handak banar tuh pang. Itu malam harinya tamimpi mamakan nang dikahandaki. Jadi bilanya handak napa haja tuh, handak buah ini, padahal kadada musimnya, tapi kena malamnya sampai puas, sampai kanyang, sampai isuk hari tuh ditawari masih handak lagi, kada kapingin lagi. Dan itu satu keajaiban. Jadi macam-macam dikahandaki, pokoknya kada disebutakan apa haja daripada makanan ataupun buah-buahan gitu. Itu selalu didapatkan di dalam mimpi. Kemudian yang kedua, yaitu tamimpi, bahkan bukan tamimpi, kata-katanya tuh, kisahnya tuh antara bangun dengan tidur. Itu seakan-akan melihat cahaya jatuh dari atas langit, menambus hatap, jatuh ke dalam palukan sidin. Nah, itu nang dirasaakan, itu dua peristiwa itu nang dicatat tuh di dalam sejarah sejak sidin, apa ngarannya tadi, ai hamil. Nah, sampai akhirnya tadi menjelang 9 bulan atau ketika sudah sampai 9 bulan lalu dibawa ke Tunggul Irang Sabrang. Nah, lalu lahir dengan dibantu oleh bidan tadi nang bangaran Datu Anjang. Nah, lalu ketika lahir, nah ternyata berbeda dengan bayi-bayi nang lain. Itu kadada gerakan sama sekali, kadada suara sama sekali. Nah, bahkan dilihat pina kadada kelihatan bahinak. Nah, ranai banar. Sampai-sampai ujar nini sidin, mati jua cucu unda, jar kaya itu tuh kata-kata tuh. Apa digarak-garak kadada bagarak, bahinak kada, basuara kada. Nah, sampai akhirnya kelihatan makin lawas awak sidin itu makin biru. Tanda urang kekurangan oksigen. Nah, lalu akhirnya ada nang berinisiatif, lakasi kita bawa ke subalah rumah, ke tempat Tuan Guru Haji Abdurrahman tadi. Nah, maka dibawalah bergegas ke tempat Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah, lalu sampai di situ diserahakan lawan sidin, maka dibacaakan sidin macam-macam doa, ditiupi sidin. Nah, imbah sudah ditiupi itulah hanyar kalihatan mulai bernapas, hanyar kalihatan mulai bergerak, hanyar terdengar tangisan. Nah, lalu hanyar kalihatan mulai mamerah awak sidin nang asalnya mulai biru tadi tuh. Nah, jadi itu berkat, nah, doa daripada atau ruqyah daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman. Ulama besar di zaman itu. Ulama besar ini kena melahirakan anak ulama besar jua, bahkan anak sidin itu jadi mufti nang bangaran Ahmad Zaini. Itu jadi Ahmad Zaini, Mufti Ahmad Zaini itu anak daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah, itu, dan itu kena nang ditiru oleh guru tah. Nah, ngaran sidin tah nang jadi Muhammad Zaini itu maambil daripada Mufti Ahmad Zaini tadi, maambil berkatnya anak sidin ini. Nah, nang kena Mufti Ahmad Zaini ini baisian anak, kawin itu nang pertama itu melahirakan anak nang bangaran Tuan Guru Husin Qadri. Kemudian kena kawin, meninggal bini sidin, kawin lagi nang kedua melahirakan Tuan Guru Haji Badruddin, Tuan Guru Haji Rosad. Kemudian lagi kisah berikutnya, imbah sudah hakun menangis tadi lalu dibawa bulik pulang. Nah, lalu napa? Ternyata kada hakun menyusu. Nah, menangis saja, handak disusui kada hakun. Nah, beberapa lama menangis kada hakun menyusu, akhirnya napa? Ada pulang nang berinisiatif bawa pulang ke tempat, ke rumah sebelah tadi, lalu dibawakan pulang. Nah, padahal ini sudah sihat, sudah hakun menangis, cuma napa nang kedua? Karena kada hakun menyusu. Nah, jadi imbahnya sudah digendong, diangkat oleh Tuan Guru Haji Adu tadi, panggilan sidin di zaman itu tah. Itu diparakakan sidin ka muntung, dijuluri sidin ilat, disurungakan ka muntung, langsung maisap. Nah, pina kada handak malapas, jadi lawas ini. Nah, lalu kena imbahnya sudah hakun tadi maisap lidah ilat Tuan Guru Haji Adu tadi beberapa lama, dijurung sidin pulang, dibawa bulik. Nah, hanyar ranai orangnya. Tapi kena menangis pulang beberapa waktu, menangis handak disusui kada hakun pulang. Nah, dan itu berulang-ulang hari itu, antah berapa kali dibawa ke tempat Tuan Guru Haji Adu tadi. Nah, cuma kena beberapa waktu kemudian, akhirnya dicoba oleh Bunda Masliah ini untuk menyusui itu ketika saurangan atau kadada urang, sakalinya hakun menyusu. Nah, jadi itu dari situ aja dipaham nih oleh Bunda Masliah tadi bahwa ini bayi nang ini tadi hakun menyusu ternyata ketika kadada urang halat, bahasa kita tah. Jadi kenapa tadi maka kada hakun menyusu? Karena banyak urang. Nah, dari di situ ada urang, jadi seakan-akan tuh itu pahamannya tuh ini bayi model kada hakun membiarkan mama itu tabuka aurat di tengah orang nang kada muhrim. Nah, itu kesimpulannya jua. Ya, ada nang mangisahan tuh 40 hari ja kada anu, kada, itu kan hari itu aja sebujurnya, cuma memang beberapa kali, dua tiga kali dibawa ke tempat Tuan Guru Haji Abdurrahman tadi. Kada, jadi kada bujur itu kisah nang 40 hari tadi cuma maisap lidah Tuan Guru Haji Adu ja, itu kada, itu berlebih-lebihan. Kenapa maka berlebih-lebihan? Karena sebenarnya 16 hari sidin berada di Kampung Tunggul Irang Seberang itu sudah dibawa ke keraton pulang. Jadi cuma 16 hari aja. Dan itu pun tadi nang diisapakan ke lidahnya tadi itu beberapa kali aja ketika kada hakun menyusu. Ketika sudah menyusu, ya ampeh. Nah, diberi nama pada saat itu oleh kedua orang tua sidin dengan nama Kusyairi. Jadi pamulaan banar ngaran sidin Kusyairi. Di keraton, nah itu dibawa ke keraton. Cuma ujar kisah nih lah, ketika dibawa untuk nang babulik ini pulang, itu kada melewati anu lagi, kada melewati sungai. Nah, tetapi disiwaakan motor. Nah, jadi bamotor, motor bahari, ulun kada tahu sampai wahini itu membayangkan nang kaya apakah zaman itu ada urang Martapura menyambatnya motor jamban. Rupanya potongannya kaya jamban, kira-kira kaya itu. Kada tahu ulun nang kaya apa motor jamban tuh, kada tahu jakanya kura-kura atau motor dukup kan model kawa kita main motor sidan bahari ya kalo lah, hadin motor jamban ya kada tahu. Nah, dan waktu itu masih dalam suasana ketakutan tadi tah. Makanya waktu itu ada di apa ngarannya, dikawal nih, supaya aman nah. Itu di dalam motor tadi ada seorang Habib nang dibawa untuk menjaga apa ngarannya, menjaga ini. Ya mudah-mudahan keselamatan lah. Jadi Habib Hasan Al Idrus. Itu nang umpat di dalam motor sidin. Dan memang kisahnya tuh di tengah jalan itu beberapa kali ada bertemuan buhan tantara Jepang razia. Oh, nang dipariksanya. Tetapi waktu mobil ini lalu, itu kayak seakan-akan kada melihat, pina kaya kadada, itu tarus saja sampai walhasil ka keraton. Nah, jadi itu satu keajaiban jua tah nang di jalan itu, kadada dirajia urang, kadada dipariksa napa-apa, walhasil aman. Nah, jadi model wallahu alam seakan-akan kada melihat, seakan-akan kadada kaytu nah. Nah, lalu sidin kada ka rumah asal. Jadi kanapa bulikan itu ada rumah nang taganal, rumah kaluarga, rumah nini iyang atau datu iyang, itu warisan daripada nih bersama, sebenarnya nih milik bersama satu keluarga besar nih. Jadi baik daripada Nini Salbiah ataupun Nini Sofiah itu iya aja bubuhan ahli waris saja karena nang di atas tadi kan, tatapi kadada nang handaknya. Nah, kaya itu aja tuh. Jadi itu rumah keluarga, rumah padatuan, tapi kadada nang handaknya mandiami. Karena wallahu alam dianggap angker. Jadi di situlah bapindah karena rumah nang tadahulu ini nang sebelum, apa, imbah sudah kawin itu tahalus, lalu bapindahlah ka rumah sini. Jadi mandiami rumah kaluarga lah sabujurannya itu. Dan di situ ada mamarina-mamarina sidin nang lain-lain tadi tuh, baparakan aja kan rumah kaluarga besar nih, takumpulan aja di situ. Nah, cuma nang parlu jua kita katahui, bahkan ini barataan sebenarnya tuh lah, kehidupan di zaman itu berarti tahun 1942, masa penjajahan Jepang. Nah, Jepang ini kan kurang lebih 3 tahun setengah, tetapi sakitnya luar biasa. Nah, itu mungkin nang tuha-tuha kita paling kada kita mandangar daripada urang-urang tuha kita bahari nang kada sampat tuh. Itu masa paling sakit itu adalah di masa penjajahan Jepang. Nah, entah kenapa, pokoknya saraba kadada lah waktu itu tuh, jaka kain kadada lagi, gula kadada lagi, napa haja tatahan tuh kadada, putus. Nah, itu kasakitan luar biasa, kaya itulah keadaan di zaman itu. Jadi kasakitan luar biasa. Nah, ekonomi tuh luar biasa sakitnya, sampai macam-macam penyakit di zaman itu tuh timbulan. Nah, kaya itulah keadaan guru kita di masa bayi sidin. Hidup urang tuha sidin kaya itu tuh merasakan pada waktu itu, bahkan seluruh masyarakat itu merasakan kasakitan luar biasa. Ringkasnya aja, sidin berumur 2 tahun. Lah, jadi ya artinya di dalam tempo 2 tahun kaya itulah secara umum tadi masyarakat hidup di dalam kasakitan, di dalam penjajahan Jepang. Nah, nang kekejamannya Jepang itu menjadi-jadi. Nah, di antaranya itu Darussalam, itu pesantren Darussalam itu diambil alih oleh Jepang, dijadiakan sebagai markas. Nah, tapaksa Darussalam kada kawa balajar. Jadi napa, santri-santri tapaksa balajar di rumah-rumah paguruan aja, kada kawa, itu pondoknya diambil untuk kantornya Jepang. Di saat guru kita berumur 2 tahun kurang lebih, lahirlah ading sidin, laki-laki pulang, mirip banar lawan sidin. Nah, kaya itu. Rupanya mirip, awaknya sihat mirip, putihnya mirip. Dingarani Ahmad Ghazali. Jadi anak pertama bangaran Qusyairi, anak kedua bangaran Ahmad Ghazali. Pada saat itu, nah lah, pada saat sudah baisian anak dua tadi, ada Hajah Sofiah, nah lah, Nini Sofiah, itu ada baisian dangsanak. Di antaranya tadi ada bangaran Anang Kacil. Anang Kacil ini baisian apa? Baisian panggusukan intan. Tadi ya kalo lah kisahnya. Nah, ada lagi saudara nang lain ngarannya Hajah Aminah. Jadinya Sofiah ini baisi anak daripada Muhammad tadi tu lah, ada nang bangaran Aminah, ada Nurhayah, kemudian ada Sofiah, ada Haji Anang Kacil. Nah, nang bangaran Haji Aminah Ini ada baisian anak, ngarannya Hafif. Hafif. Hafif ini merantau ke Jakarta. Ini rumah ini baparakan tadi nah. Jadi nang rumah Nini Iyang tadi ini baparakan batatai lawan rumah Haji Aminah. Haji Aminah ini babading lawan Nini Haji Safiah. Nah, ada baisian anak ngarannya Hafif. Hafif ini merantau ke Jakarta. Akhir-akhirnya napa? Di Jakarta begawi. Sakalinya nasib gawiannya itu kada lain maambil upah manggosok intan jua pulang. Jadi kaya itulah inya memang di benua kabisaan itu sampai ke Jakarta gawian manggosok intan. Tetapi dibanding kaya itu tuh, dibanding manggosok intan di benua, apalagi di zaman Jepang, itu hampir-hampir kada ada lagi nang digosok-gosok nih, kada ada lagi. Inya di dalam keadaan perang nang kacau itu pang tadi tuh, jadi sakitnya panghidupan luar biasa. Jakanya tulak tadi ke injin, orang menyambat injin ngarannya nih, mesin panggosokan intan tuh, kada ada nang digosok-gosok jua. Lalu Hafif ini kebetulan waktu itu bulik, mailangi mama sidin Hajah Aminah. Lalu pada saat itulah tadi nang mambawai malihat kula ini tadi Abdul Ghani ini hampir-hampir kadada gawian, hidup sakit banar, dibawai ke Jakarta. Mencoba tadi ya mengadu nasib lah ke Jakarta. Jadi berarti itu tahun 1944. Masih di zaman Belanda. Nah, maka tulaklah Abdul Ghani ini dengan Hafif tadi. Sapupu berarti nih Hafif nih jua nih, karena ini anu basapupu lawan Masliah, sapupu sakali lawan Masliah. Tulakan ke Jakarta. Gawian apa di Jakarta? Ya tadi umpat menggosok intan jua, cuma mudah-mudahan upahnya taganal, gawian tabanyak, harapan kaya itu aja tah. Kurang lebih 3 bulan kawa bertahan di Jakarta. Kenapa? Ya ternyata hati awak di Jakarta, tapi hati di Martapura. Kaganangan aja lawan bini, kaganangan aja lawan anak. Liwar kada nyaman habisnya kaya itu. Nah, itu nih pelajaran aja jua pulang nih, kada nyaman tapisah anak, tapisah bini tuh kada nyaman. Walhasil sebelum banyak bapakulih sudah handak bulik. Handak bulik haja pikiran nah. Akhirnya Hafif ini kada kawa lagi manahan. Ayo mun handak bulik sudah, artinya toh daripada kada tapi kawa, kada tapi apa istilahnya begawi, kada kawa serius jua kaya itu nah. Walhasil 3 bulan aja bulik. Nah, pada saat itu di Martapura terjadi wabah penyakit malaria. Jadi ini di zaman Jepang, di zaman sasakitannya tadi itu salah satunya itu terjadi wabah penyakit malaria. Nah, di antaranya nang kana itu adalah bayi nang hanyar berumur 3 bulan atau kurang lebih 4 bulan nang bangaran Ahmad Ghazali. Nah, diubati, ngaran mantrinya aja Mantri Soleh bahari itu di manyuntik nah. Lalu ternyata nang ngaran umur itu kada kawa ditahan-tahan lagi, maka meninggallah Ahmad Ghazali tadi nang masih berumur baru beberapa bulan, sekitar 4 atau 5 bulan. Nah, lalu dikuburkanlah parak pakuburan napa Patih Mangunjaya di daerah Keraton situ. Nah, pada saat dikuburakan inilah hanyar tuntung manguburakan, pada saat itulah Abdul Ghani datang dari Jakarta mambawaakan oleh-oleh. Nah, di antaranya pakaian gasan bayi tadi nah. Nah, jadi dibawaakan ke rumah, sakalinya napa, sakalinya anak hanyar banar dikuburakan. Nah, jadi kaya itu, itu di antara kisah sedih nih. Jadi cuma guru kita waktu itu berumur 2 tahun. Nah, kaya itu kisahnya nih lah. Dan ini tambahan lagi kisah sedihnya nih. Guru kita di zaman umur 2 tahun itu sidin sudah kana penyakit yaitu ambeien. Jadi itu penyakit nang diderita sidin tuh di saat masih balita. Sidin menderita penyakit ambeien. Nang bila inya bahira tuh sakit banar kaya itu sampai takaluar paparutan. Dan masuknya itu lambat banar, hanyar kawa pulang ditunjul. Sampai pernah di antara kisah sidin itu nang paling menyedihkan itu pernah dipatuk hayam. Takuriak, bayangakan bayi kaya itu sekitar umur 2-3 tahun itu, kaya apa dipatuk hayam mulai di bawah barumahan. Pina bajuluran ujar hayam ini. Kaya apa sakitnya, nah itu anunya. Dan itu sampai kena sidin ganal kadang-kadang masih ada, walaupun kisahnya tuh ampihnya itu beurut. Jadi ada seorang paurutan nang diurut, pahabisannya kawa pulang normal kaya itu tuh. Jadi model apa yo, tadaruduh paparutan kah istilah kita tuh. Anu, walaupun kadang-kadang jar guru ada bahari tuh masih nang anom-anom sidin tuh. Ya pernah pulang sidin banyak sudah bemula ganal kaya itu tuh. Takana ambien sampai ditakuni nini sidin, apa ikam nang ada mamakan lakatan kah jar? Kadada. Ya napa tadi nang ikam makan? Anu, ulun makan cangkaruk. Ya cangkaruk tu ti lakatan jar nini sidin, kaya itu jar kisah sidin. Ulun ingat itu sidin bakisah kaya itu. Ya kada tahu, kok kada tahu jar sidin, sangkaanku cangkaruk tadi kada lakatan. Nah, jadi rupanya itulah papantang orang ambien, kada boleh makan lakatan, kira-kira kaya itu tuh nang diingatakan. Jadi sidin jaga banar, cuma kada tahu cangkaruk lakatan jua. Indonesia merdeka tahun 1945, ya kalau lah kisahnya. Nah, tetapi walaupun sudah merdeka, penghidupan tetap sakit. Nang mantuk habis dijajah nih lah, nang lagi belum dijajah aja masih hidup sederhana, apalagi sesudah dijajah Jepang nang luar biasa tadi. Nah, jadi kaya itulah sidin masih dalam keadaan sakit. Ringkasnya guru kita berumur 5 tahun. Nah, diringkasakan aja. Jadi ini masa balita sudah lewat sampai umur 5 tahun. Nah, apa nang terjadi di umur 5 tahun? Sidin mulai belajar mengaji. Nah, jadi ini catatannya nah. Jadi dalam keadaan sakit, mulai penjajahan Jepang sampai merdeka, dan akhirnya umur 5 tahun, berarti sekitar tahun, kalau tadi 1942 tambah 5 tahun, sekitar 1947, maka sidin sudah mulai belajar mengaji. Guru sidin itu di keraton itu adalah bangaran Guru Hasan. Itulah pamulaan sidin belajar mengaji lawan Guru Hasan. Di antara nang berkesan kisah sidin itu apabila handak tulak mengaji sasala magrib isya, itu disangui oleh abah sidin botol panili diisii lawan minyak gas. Disuruh kena buat di lampu Guru Hasan tadi. Jadi dituang minyaknya tadi, maisiiakan minyaknya, minyak anu aja bahari orang lampu, lampu apa ngarannya itu? Lampu teplok. Cuma pelajarannya apa nah? Pelajarannya kaya itu tah, lawan paguruan tadi tuh kita kada kawa memberi duit maumpatakan napanya kah kaya itu tah. Jadi itu salah satu adab urang bahari kaya itu tuh lah. Nang itu sebenarnya dari zaman Rasulullah. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Itu kan suruhan jua tah. Supaya kita berbuat baik lawan guru kita, hal jazaul ihsan illal ihsan. Itu pun salah satu kena berkah. Jadi berkat jadinya model ada maharnya jaka itu, walaupun guru maajar ikhlas kada maharap napa-apa kaya itu, tetapi kita guru baik, aku handak jua membantu paguruan dan itu akan lebih beberkah ilmu kita kaya itu. Nah, itu nang diharapakan tadi tuh. Itu pelajaran daripada orang tuha sidin. Nah, saban kalian tadi bila inya mengaji disangui minyak gas, disuruh membuat ka lampu paguruan tadi. Insya Allah lah pelajaran kita atau manakib ini kita akan bersambung. Nah, jadi hari ini cukup sampai di sini aja dahulu, sampai umur 5 tahun. Sidin meninggal kena umur 63, jadi masih lawas banar lagi nih, panjang lagi, berapa hari kah kena sambungannya. Mudah-mudahan isuk insya Allah bagian kedua. Nah, munnya kada habis insya Allah kena seterusnya hari Kamis ada bagian ketiga dan seterusnya. Mudah-mudahan sampai tuntung salangkapnya. Ini apa nang ulun ingat. Amunnya ada betakun kanapa maka pian pina rinci banar kisah, tahu, karena ulun alhamdulillah anu umpat membantu waktu penyusunan manakib sidin kaya itu tuh lah di tim Al Zahra, walaupun ya sadikit-sadikit umpat membantu, jadi ulun tabanyak tahu tentang kisah sidin kaya itu, walaupun apanya ngarannya bukunya itu cuma kada dikeluarakan kaya itu, cuma ringkasannya aja nang Arab Melayu itu nang dicetak kaya itu tah. Adapun nang panjangnya tadi disimpan aja oleh ahli waris kaya itu. Ada kami sakadar apa ngarannya, membantu banar aja lah menyusunakan, cari bahan-bahan, lalu kita bukuakan, imbah itu lalu diserahakan kepada ahli waris kaya itu. Hak ciptanya pun itu hak cipta ahli waris. Nah, ada ulun ni mengisahkan apa nang sakadar nang ulun tahu, apa nang sakadar ulun ingat, mudah-mudahan mendapatkan kita berkahnya berataan. Nah, mari kita tutup manakib kita untuk hari ini dengan bertahlil bersama-sama nang kita hadiahkan kepada guru kita, termasuk kepada segala guru-guru sidin, keluarga sidin, termasuk keluarga kita, guru-guru kita berataan, jiran tetangga kita dan kaum muslimin dan muslimat. Ala hadzihil niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.